Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla maqilla mata llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna paykuna kaqay chaykarmuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik 20 punchaw abril killa 20 punchaw abril killapi wawqillaykuna paykuna punchawkuna purillaykullachkan illaykullachkan apurawchallamanña horanchikpas 8:08 de la noche. Naqariki willakuykunata ya chiqapchallasunchikña wawqillaykuna pallaykuna taytanchik sutinpi rima kuyakuylla kaq huktawan riki programanchikwan chaykamullachkanchik. Bien, kaykuna kay willakuy riki wawqichallay panichallay. Qayna punchawtaq riki callikuna kay Huamangamanta qallaykuspa chaypi wakpi lliw riki yakupa tiyuykusqan kaykullarqa imaynanpi porque parachaykamunmiki chisi riki parachaykamun wawqillaykuna pallaykuna wakiq lawta nisyuta wakiq lawtaq tumpallata ari chaynan kay clima riki wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapaqpas para pronosticasqa kachkan riki ari chaymanta haykapipaqtaq para pronosticasqa kachkan paqarinkuna wichikachamunmanraqsi nispa mana kunan tutaqa wichimunanpaq kanchu pero paqarinpaq ichaqa wichimunqachu imayna depende riki wayrapitaq wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki chaynata maykunapitaq inundarakaqa norte lawkunapi por ejemplo kay Trujillo lawpi kay inundación karusqa riki Ayacuchopipas huk lawkunapipas lluqllakuna riki purikacharisqa. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay quinua mamallay mama quinua lawman illanapi quinuaman illanapi chaypitaq riki kay sasachakuy karullasqa accidente de tránsito riki wawqillaykuna pallaykuna represa Pallqa altopiña alto urqupiña urquman chayaykuchkaspaña Pallqa lawpiña iskay mototaxikuna iskayraq mototaxipas chaynataq huk auto riki chocarullanmanku kasqa chaymanta kachkan kaypi video chayta riki qhawaykullasunchik a ver churaykamusunchik ya churaykamullasunchik ahí está kaynam chay accidente riki pasakurullasqa. Kayna accidente riki pasakurusqa wawqillaykuna iskay mototaxi huk autopiwan riki sikunakurusqaku chay choque nisqanta ruwasqaku solamente riki huklla kirisqa nisyu kirisqa wakiqkunaqa tumpa tumpallas mancharisqalla hukllas riki nisyuta takarukunman kasqa nin riki según kay reporteman hina. Chayñataq kay chakanchikkunapas kay carretera central nisqan seguramente vía Los Libertadores mantapas chay reportekuna chayamunqa. Kay carretera central nisqanpis 20 chaka alayrinallaña kachkan. Imaynanpi porque Imaynanpi porque kay nisyu parakuna wawqillaykuna pallaykuna kasqanrayku allpakuna tumpa lando niq hinaptin mana chayllachu. Chayman hinallataq kay yachasqanchik hina carreteranchikkuna purikuchkan machullay machu camiones de alto tonelaje. Kunansi kachkan riki chay camiones de 150 toneladas mallay mama 150 toneladas achkalla achka chay mineralkuna apaq. Chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna lliw ñanninchikta perdeypaq perdichillachkanku. Y mana allinchu kayqa riki wawqillaykuna mana kay carretera centrallatachu chayta ruwanku Vía Los Libertadoresta paqwayta ñuturunku paqwayta perderachinku. Kunanqa carretera centralmantaña reporte kachkan igual si wakpipas chayna ñanta perdichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chakakunata principalmente porque carretera central masqa chakakuna kachkan chaka achkallay achka chakakuna chaqay 20 chakas kachkan riesgo de colapso nispa wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik. Porque kay chakakuna kay carretera central ruwarqaku kay 1960 watapiraq hayka watañataq pasaron wawqillaykuna pallaykuna. Hayka watañataq pasaron chay 1960 watamanta kay kay carretera más antiguoraq kay Vía Los Libertadores-mantaqa. Y como antiguo y chay chakakuna fierrokunapas riki chay fichakuna riki liviano liviano niqkunalla carrokuna purirqa y chaypaq rurasqalla si bien es cierto carretera centralninta puntata chay mineralkuna qhipikuyta qallarirqaku mana camionllapichu sino chaqay trenpipas hasta kunankamapas hinalla apachkanku astachkanku. Tumpa más formal niq ruwasqa karqa riki kay Vía Los Libertadoresmantaqa pero igual ña una unay wataña y kaqa ya wak trancaykusqaña kay chakapas kachka wawqillaykuna pallaykuna. Riesgo de colapso nichkanmiki. Y mastaqa kay alto tonelaje carrokuna mas sasachakuyman churachkan. Ñas evaluacionta ruwaykunkuña hinaspa tariykunku fallas estructurales. Fallas estructurales mamallay mama. Deterioro de puente chay chakakuna laqlayni unaypi hinamiki unaypiqa hinamiki porque manam imapas wiñaypaqchu fierrokunamanta rurasqa kasqanrayku oxidachkan oxidachkan anki allichaptinkupas siempre wawqillaykuna materialqa tukuqlla kay metalkuna wawqillaykuna pallaykuna. Allpamanta allpamanta rurasqapas igual para mayllaron ya carrokuna purispa lliw astawan tuqullataña wiwllatañam ruraron y kay pistachatapas igual kay llasaq carrokunaqa entonces chaynapi kay deterioro kachkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimariy chaynallataq riki chaynallataq kay Scott Bank Scotia Bank nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna multaykullanku sancionaykullanku por 202.96 UITs nisqan multawan wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki kay solesman churasqa 1.116.280 soles chaynapa chaninta pagay nispa riki niykurunku. Imamanta imanasqa kay Scotia Bank riki telefononta hayapayan llapa clientenkunata kay promoción kachkan wak promoción kachkan kayta wakta ofreceki aceptankichu manachu nispa munaqta mana munaqta fuerza riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypa sutin riki llamadas comerciales sin autorización del consumidor nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynapi kay Código de Protección de la Defensa del Consumidor nisqan chay ley kachkan. chayta riki sarukuykun kayna hayakachakuykunaqa. Kunanqa tumpatam ari kay celularkunapi susigaykamun puntataqa cada ratom riki hayakamuqku promoción tal promoción tal nispa chaqay huk punchaw chayna chay promoción tiempokuna yaqa pachak llamada huk punchawpi chaskirani paqarinnintin chayna yaqa yaqa 80 llama 50 llamadas chayna huk punchawchaw cada rato telelelele telelelele telelele. Entonces chay chaymiki chay leyta ruwaykurqaku amañam chayna hayapayankichikñachu empresariokuna nispa. Kunanpas hinallam hayakuyqa kachkan manam susigaruchkanchu. Kachkanraqmi chay hayakuykuna wawqillaykuna pallaykuna diversas empresas principalmente kay servicio telefónico huk chay Movistar, Claro, Bitel, Entel chaykuna hinallaraqmi hayakuchkan kay promoción kachkan wak promoción kachkan nispa wawqillaykuna pallaykuna entonces chaykunapas denunciaykunachusmi kanman kayna multata paganankupaq ankiñachusmi pagarachinña pero igual hinallam chay hayakuyninku kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kunanqa kay inteligencia artificial nisqanwanqa wawqillaykuna pallaykuna astawanña riki astawanña programaykuptinku no hayakuchkan riki hayakuyllapi chay máquina riki ocupakun wawqillaykuna pallaykuna mana runachu hayamunqa sino máquina maquinamiki grabasqachallataña uyarichisunki chaykuna riki pasakullachkan wawqichallaykuna panichallaykuna. Chay riki kay Scotiabankta chay multaykullanku porque claro siempre riki Scotiabank chaymantam hayamusunki kay wak promoción nispa riki wawqillaykuna pallaykuna hayakuy chayachkan chaynapi kay musyarachikunkuña riki aw mana chaytaqa riki pakan pakanchu disimulawchu hayakunku siempre miki tal empresa hayamusunki tal promocionta munankichu nispamiki ya. Chaynapi wawqillaykuna panichallaykuna aunque kay primera instancia nisqallanpiraq chayta Scotiabank apelanmansi claro chay apelaspaqa manamiki pagayta munakachanqachu. Entonces ahí está lo más importante chay multaykunku riki yanqapas yanqa cada rato hayakuqta riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynallataq Ban BCP igual BCP BCP tapas chaynallataq sa sancionanqaku listapiña kachkan wawqillaykuna pallaykuna igual Santander chay Banco Santander chayñataq Consumer Bank Oncosalud, Interseguro, Interbank y Claro, ahí está, Claro. Chayqa chaykunas listapi kachkan. Chaynallataq Integrated. Chay Integrated chaypas igual listapi kachkan imaynanpi porque chay Integratel riki churanan pi may hayamuwasqanchikta bancomantachu hayakamun riqsisqanchik runachu hayakamun porque simplemente chay hayakuykuna kaptinqa anonimollami wawqillaykuna pallaykuna celularninchikpi lluqsin numerochallan mana riki sutiyuq. Direccionmi eso Limaman maymanta hayamusqaykipas rikurin pero chayllamiki pero chay Integrated nisqansi riki o Integratel nisqansi riki chay sistema willawananchik porque llapa número kunanqa registrasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna por lo tanto riki willawananchik tal empresa hayamuwasqanchik sutinwan riki wawqillaykuna pallaykuna pero igual chaytapas investigachkanku ojalá kay punchawkuna sanción kanman a veces chayna anónimokuna kaptin así ni ganaspas kanchu contestanapaq pero a vecesqa necesitaqkunataqya hayamuwanchik hinaptinqa pantarunchik riki chay llamada anónimo chiki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari mas rimari chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw nirqanchikña kunanmi rimasunchik chay avionmanta. Hayninpamiki kay tayta Jeri, Jeri nichkani, nisqayninpa killa riki eneropiraq chusmi chay karqa no sé ima punchawcha chay firmaykurqa riki chay aviones de guerra rantinapaq. Ya. Chaymanta kay historiantaraq qawasunchik. Mama Boluarte asumiykurqa hinaspamiki llapa policía, militar, fuerzas armadata engañarqa. Sayapayawaychik ya munasqaykichiktamiki rurasaq nispa paykunañataq ya qamtachik apoyasaykiku pero rantipuwayku ya armata, rantipuwayku llapa necesitasqaykuta nispa riki wawqillaykuna pallaykuna a pesar que chay Boluartep tiempon faltarqa chalecos, faltarqa pistolas, en fin, chay problemakuna karqa pero mana riki priorizarqaku kay fuerzas armadas, policía chay rantichiypichu, sino imatam priorizarqa? Priorizarqa riki kay wakiq equipos nisqan rantichiypi. Imaynanpitaq chay armakuna, pistolakuna, chay municionkuna mana riki haypaq hinachu kaq chay delincuencia combatinapaq yachasqanchik hina riki militarkuna, policiakunam chay armata riki qusqaku, rantikusqaku, alquilakusqaku wakiqpiqa chay delincuentes, chay extorsionadores, asesinos, asaltantes paykunaman. Y paykuna chay armawan riki asaltawanchik wawqillakuna paykuna carreterapipas extorsión chaykunata ruranku, tukuy ruranku riki chaynapi mana riki suficientechu armakuna wawqillakuna paykuna anki kaspapas kaqtapas riki delincuenteman riki quykurunku. Entonces chaynapim chay armakuna pisi. Pero nisqaypi hina mana chaytachu priorizarqaku, sino riki allinmi sayapakusaykichiki nispa riki mama Boluarte prometikurqa hinaspamiki policía altos mandos militarespaq policialpaq niykurqa carrota cada unopaq rantipusaykichik carro último modelo chaytamiki mana qayna wata riki aypunakurqaku carrota carro de último modelo wawqillaykuna paykuna purikunankupaq. Chaymantañataq rantipusayki nispa kay napaq kay policiakunapaq chay Rochabús nisqan no sé haykata 16 chay chaynatachu rantiyta munarqa, pero manaraq cumplichkaspa ripukurqa. Chayñataq riki igual kay marinapaqpas rantipusaykim huk fragata nisqan chayta ofrecekurqa mama Boluarte. Ejercitopaq fuerza aéreapaqñataq kay avionta rantipusayki nirqa, ejercitopaqñataq helicópterota rantipusayki nirqa, policiapaqpas chay patrullakunata helicópterota rantipusayki nispa chaywan engañarqa. Hinaptin chay militarkuna, policiakuna Boluarteman sayapakuq, hinaptin chay protestakuna kaptin wañuy, wañuy kakuq riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspapas yachasqanchik hina atiypi kachkan chay fiscalía, kaqaykunanpas kay tayta fiscal Tomás Galvez paykunapa kastan mana chay denunciakunata purichiyta munachkanchu, porque fiscal riki denuncianan, mana riki juezpas fiscalpas mana chay denuncia kaptinqa kikinkumantaqa llamkanchu. Paykunaqa chay denunciallata allinmi manam allin mana chayllata qawanku. Fiscal denuncianan chay investiganan primero hinas denuncianan y chaytañataq juez qawanan allin mana allin denunciasqa kasqantapas hinas chayman hina riki chay sentencianta ruran. Pero kunanqa kaqaya atiysapakuna riki churanakurunku ama denunciakuna purinanpaq. Ya, entonces nichkarqanchik chay protesta tiempo, mama Boluartepa tiemponpiqa protestamiki cada rato kakuchkaq. Y policiakuna, militarkuna lliw sayapakuqku, mana riki llaqtaman sayapakuy munaqkuchu porque mama Boluarte prometikurqa. Chaytamiki poco a poco mama Boluarte riki rantipuchkarqa, mana al tirochu, mana ahí mismochallachu, porque chaqaya militarkunawan policiakunawan watasqa nispa riki ama ahí mismo ninankupaq disimulawchalla riki allimanta rantirqa primero chaynataraq rantirapun armakunatara, chaymanta rantirapun riki chay carrokunata, carros últimos modelos, y chayna poco a poco riki rantipuchkarqa, porque pay seguramente Boluarte kunan kay wata chay firmaykuspan ripukuyta pinsarqa, pero mana yachakurqachu riki qayna wata chay nishu protestakunapi Boluarteta hurqurunankuta mana yachakurqachu, hinaptin riki manaraq firmachkaspa dejarurqa, pero ña parlay karqaña, ña parlay karqaña entre Congreso, Fuerzas Armadas Policiales y Gobierno, riki wawqillaykuna pallaykuna, gobierno principal, gobierno Mama Boluarte. Hinatin chay avión ranti riki qullurun, chayñataq chay Petroperúpas, kay Congreso chay Petroperútapas rantikuypaqmi kaq, hinatin chaytapas Boluarte riki tumpata disimularqa. Arí, arí nispallan mana hikutarqachu, tumpata disimulaspa, disimulaspalla riki aysarqa chay problemata hasta que Boluarte lluqsirun, tinqa riki Jerita riki como Jeri parte del Congreso y seguramente paypa riki parte chay acuerdokunawan hinaspa paytaqa riki de frente ya qamkunapiwan congresista, qamkunapiwanmi chay acuerdo karqa, así que cumplichik nispa riki llapa chay empresariokuna primer lugar kay Petroperú rantikunanpaq hikutaykunku, hinaptin ahí mismo chay Jeri riki chay rantikunanpaq qallaykachirqa riki chay proyectota. Y chaynallataq kay armakuna rantiypipas chaqaya chay firmaykun chay nata riki chay acuerdota, hinaspa riki citanakurqaku plazonkunata kunan kay killakunapi kay punchawkunapi chay firma nisqan kananpaq, porque chay llapa chay procesokuna plazoyuqmiki, ya. Kunan kay periodopi riki qullqi ranti qullqiwan rantipunanpaq, porque kay periodopi kaqchiki qullqi kachkanraq, chaywan rantipunanpaq riki karqa riki planificasqa. Timiki kay Jeri mana cumplirurachu, kunanqa yaykurun kay tayta Balcazar, en caso de Petroperú tumpata riki puñuchichachkan Petroperúta. Mana paqwayta anularuyta atichkanchu, nitaq riki rantikuruchkanchu, sino puñuchaykachichkan. En cuanto chay compra de armas, chayta hikutaykunku, hinaptin riki kunan kay fichapaq programasqa karqa chay compra de armas kananpaq. Principalmente kay aviones, aviones F-16. Chay F-16 qa chay avión antiguokuna mana kayqa modernochu. Modernoqa riki F-32, no sé ima numeroñach kachkan. Tumpa antiguchakunaraq ni 1980 chay chay watapiraqmi kay F-16 qa fabricarqaku nispa nichkanku. Hinaptin riki wawqillaykuna paykuna kay tayta Balcazar niykurun manam chayqa importantechu, además ñuqaqa kachkani gobierno de paso provisional, manamiki ñuqaqa gobierno gobiernochu kani, hamuq gobiernoña rantispaqa rantichun, firmaspaqa firmachun, más legal, yo soy de pasajero, manam riki gobiernochu kani nispa chaywan disimulaspa mana firmayta munarqachu. Pero imataq pasakurun? Como ña compromiso karqa entre el Congreso, chay atiysapakuna, Fuerzas Armadas, policías, acuerdo karqa chay. Chaynapi kay golpe de estado contra Castillo ruwasqanku cumplikunanpaq, chayta hinalla riki paykuna hikutakuchkanku, hinaptin wawqillaykuna pallaykuna kay Balcazar mana rantiyta munatin huknin huknin qallakuykun Balcazarta tukuyta niyta kaqaya wawqillaykuna policías, militares en retiro, uf, lliwcha wawqillaykuna pallaykuna rimayta qallakuykunku kay avionmanta. Primero, militares, policías en retiro, paykuna nin imaynamá suspendenqaqa chay avión rantiytaqa. Yanqa gobiernomanña wischunku, mana ya riki acuerdon karqa, kay Castillo hurqunaykupaq acuerdo karqa ni chaytaqa pakarunkuñayá, chayta qunqarunkuña, más bien kunan nin riki ña rantispa rantinapaq programasqaña karqa, imaynamá chay programasqataqa kunanqa chinkachinqaqa, mana munanchu firma, imaynanpima firmananpunim, firmananpunim, firmananpunim nispa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay avionkuna rantinapaqsi kasqa propuesta huklawpi fabricakunapas, este F-16 mi kay fábrica estadounidense. Chaqay Reino Unido, incluso Francia, Inglaterra, paykunapapas, incluso Corea del Sur, paykunapapas kachkan avionninkunaqa más baratoniqpa chani, incluso Rusia, pero Rusiataqa mana munanqakuchu. Más baratoniq, pero acuerdomi yaykurunku kay Estados Unidosmanta rantinankupaq, porque gobiernopapas favorninpi wawqillaykuna pallaykuna, porque Perú rantinqa chay avionta hayka waranqapa chaninwantaq haykataq chay impuesto wawqillaykuna pallaykuna yaykunqa gobiernoman, empresamanpas haykataq yaykunqa, todos ganan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kaqayriki, incluso Asociación de Generales y Almirantes, chay asociacionkunapas, Asociación General Almirantes, paykunapas acuerdomiki karqa, imaynam mana cumplinqachu chaytaqa nispa wawqillaykuna pallaykuna ninku, pero manaña chay acuerdom karqa Boluartewan chay protestawan Castillo hurqunapaq nispaqa manaña chaytaqa ninkuñachu, simplemente acuerdomi karqa, imayna mana rantinqachu, rantinanpunim, rantinanpunim nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chay generalkuna almirantekunapas rimachkanku. Según kay rimayman hina, imaynapas mana rantiyta munasqachu chay qullqita riki kay kay presidente destinayta munasqa wakiqkunaman, incluso chaqaya alcalde de Ate, paypas alabachkarqa, allinmi qeri, en vez de rantinaykita chayta lliw aypuruy municipiokunaman obra ruwanapaq, uf, chay haykapa chanintaq chay chay avión ranti. Tremendo dinero wawqillaykuna pallaykuna. 1300 mil millones, mamallay, 1300 mil millones de soles chanin. Ese es casi todo lo hayka, a ver, kay, kay gobierno haykallam kachkan. 1300 la presupuesto al año, más chaymanta, pues, uf, millones. 1300 millones wawqillaykuna pallaykuna chaynapa chanin chay tantolla y tanto qullqipa chaninsi chay avión. Chaytamiki chay alcalde Ate nichkarqa chayta aypuykuwaq municipiokunaman o principales obrakunaman, uf, hayka colegio, hayka pista, hayka hospitalta qispinman, hayka obrata qispinman, uf, tremendo plata, porque kay obrapaqqa ñuqaykuqa necesitaniku asllata, manam chayna rutachu, pero chayna su qullqiqa haypanmanya. Pachakninpi waranqantin obrapaq, depende hatun o taksa obra kasqanman hina riki. Mana chayllachu chaqayriki kunanchik obligachkanku wawqillaykuna pallaykuna, incluso ya empezaron con los chantajes. Incluso chaqaya Estados Unidos pa chay embajadornin, embajadorninpas imaynamañam acuerdo karqaña firmananpaq mana firmayta munanchu rantinapaq nispa presión a nivel desde el gobierno de Estados Unidos manta qallakuykun wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay chay avión mana 80pi kaqchu kas chay avionqa, sino 70, años 70pi kaqraq, ¿está? Aviones F-16 son de los años 70, o sea, imaynam chay Porquipa trennin, Laqla tren, igualito. Los F-16 son los de los años 70. Laqla aviontaya Estados Unidos rantikamuachkanchik, manay modernotachu. Claro, chay quizás tumpachata rika, o sea, haran ya, haran chay llapa iman ya riki laqla wawqillaykuna pallaykuna de los años 70. Solamente chay tablero, algunas cositas chaytachiki modernizachaykunku, cablechakunata actualchata hinachaykunku, nada más. ¿No? Nada más. Son de los años 70, laqla avionkuna wawqilla hayka wataña 70, 80, 90, 2000, 2000. Son 50 años pasados chay avionkuna, kunan kachkansi riki más moderno avionkuna wawqillaykuna pallaykuna. más baratopa chaninraq, pero obligachkanku riki kay gobiernota chay como karqa acuerdo, chay acuerdota cumplichinankupaq. Kaqaya embajador Navarro imanintaq? Si negocian de mala fe con Estados Unidos y socavan intereses estadounidenses, tengan certeza que como representante de administración Trump utilizaré todas las herramientas disponibles para proteger y promover la prosperidad y la seguridad de nuestro país y la región. O sea, chay avionllamanta problema rikurirun wawqillaykuna Estados Unidos chaqay nichkan. Imaynama chay negociación de mala fe taqa ruranqaku, mala fe nichkanña, pero en realidad mana mala fe, simplemente gobierno ya nichkan deqachaykusunchikraq hamuq gobierno ña ya firmachun nispallam ninqa, manam riki, manam rantisuwanchikñachu, en vez de rantinanchikta destinasunchik hukman chay qullqita, manam chaymantachu nichkan riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces chaqay embajador Bernie chaqay nichkan diferentita, ¿no? Kay gobierno Trump todas las herramientas para asegurar seguridad, seguridad ninsi, Estados Unidos seguridad ninsi chay avión ranti. No, pues wawqillaykuna o se kaytaq riki fuerza fuerza riki como imaynanpitaq Estados Unidos autorizamun? Porque autorizamun porque kay guerra Israel puntataqa guerra Ucrania, Ucraniawanmi chay qallarimunchik. Kay guerra Ucrania Ucraniapa favorninpi kasqanraykumi ya llapa laqla avionnikikuna avionnikichikkunata chay marca ruso chayta regalaychik Ucraniaman, aunque sea repuestopaqpas, ñuqañataq permitisaykichik avionta rantinaykichikpaq como renovación nispami autorizarqa. Entonces kay mama Boluartemiki chaypi riki mana Ucraniapa contranpiqa kaqchu, sino a favorninpi. No sé llapa chatarrakunata, chatarra ruso nisqanta mandarqachu Ucrania imaynacha, porque chaytaqa manam willakuy lluqsirqachu, huk lawkunamantam eso siqa. Porque obligarqa mana Perú llatachu, sino a nivel mundial, incluso Ecuador, Colombia, Venezuela, lliwchata, hasta Venezuelatapas nirqa. Venezuela entrega llapa chay armakunata chay na Rusiamanta rantisqaykichikta Ucraniaman, Ucrania Rusiawan peleananpaq. Pero laqlañamiki manaña valen, no importa, regalen nomás, regalaykuychik hinalla, hinaptin ñuqañataq rantikusaykichik nispamiki nirqa. Pero rantikamachkanchikpas manaya musuq allin aviontachu, sino laqla avionkunataya. Kunanqa riki yachasqanchik hina, a ver, celular, celularpa riki sapa watamiki hukña, hukña más modernokunaña lluqsikamuchkan. A ver. Chay año 19, año 2000 pi kaq celular imaynataq karqa kunan tiempo celularwan, ¿ves? Entonces igualito pues kay maquinakunapipas wawqillaykuna palaykuna. Hasta Jeri, Jeri riki como parte karqaku, parte del complot. Ñuqa firmanayta mana firmayta munanchu kay Balcazar nispa paypas lliw atakayta qallaykunku tayta Balcazarta. Riki wawqillaykuna palaykuna. Pero pay riki nin manaraqmi necesarioraqchu, necesarioqa necesidad llaqtapa necesidadnin atenderaqmi nispa, ta. Dólares ninpi qhawasqa haykataq 3500 millones de dólares chaynapa chaninsi chay avión riki. Mana 1500 chus kasqa, sino 3500 millones de dólares. Ñuqaqa menos chaylla churachkasqani, pampachaykulaychikyá. Cifrantan qunqaykusqani, es 3 millones, 3 tachik unutina qhawarurani. 3 millones 500 mil millones pa chanin chay avión wawqillaykuna pallaykuna. Chay F-16 laqla avionkuna. Kaqaya hasta Rafael López Aliaga, hasta Keiko Fujimori. Hasta Keiko Fujimoripas Rafael López Aliagapas imaynama chay chay Balcazarqa mana firmanqachu imaynama nispa José Qeri chay violinistapa hasta mama Keikopas ahí orden wawqillaykuna pallaykuna viene desde Keiko porque chay un plan karqa riki. Un plan wawqillaykuna pallaykuna karqa kay tayta Castillo hurqusqankurayku. Mana chayllachu ayta hasta comisión del Congreso paykunapas ministrokunata citayta qallakuykun ya citaykusunchik ya chay ministro defensa premier, otros ministros hamuchun imaynam chay Balcazar mana ranti mana kikinta qayachiyta atinkuchu, siempre kaypiqa con ministrota qayachinku. Chaqa Rospigliosi igual chaqa ya, Rospigliosi es parte del fujimorismo, su wawqillaykuna actual presidente del Congreso paypas. Incertidumbreta rurachkan, ima incertidumbretaq kanqa wawqillaykuna paykuna. A ver, kayna kay atiysapakuna. Yanqa qullqinchikta gastanku kay avionpi, ima necesariotaq chay avión. Chilewanchu peleachkanchik, Boliviawanchu peleachkanchik, icha Israelwanchu peleaq risunchik, manami wawqillaykuna palaykuna. Kunanqa mana chayllachu vecinonchikkunapas Peruta permitichkanku ñuqaykupas rantisaqku, ñuqaykupas rantisaqku. Paykuna armakuchkan, ñuqanchikpas armakunanchikpi nispa wawqillaykuna palaykuna. Kay problemata rurarun hinaptinchu kay Balcazar manaña atirunñachu hinaspa bueno kay semanatachik qhawarisunchik, kay semanata nichkan, kay semanatachik qhawarisunchik hinatachik rantisunchik nispa nichkan wawqillaykuna, mana aguantarunchu porque lliwchaya, lliwcha todos los militares seguramente nichkan golpe de estadotam ruwarusunchik nimaspañapas, pero golpe de estadotapas ruwachunkuya porque kaqaya eleccionpa ukunpiña tarikuchkanchik ya kunan kay gobiernoqa ripuchakunqaña wawqillaykuna palaykuna cualquier momento, así que ya no pasa nada pues wawqillaykuna palaykuna. Bueno, chaynam chay wawqillaykuna pallaykuna chay asunto avionmanta. Firmarunqachu kay tayta Jeri, Jeri nichkani, chay tayta Balcazar, mamallay mama, chay violinista Jerita qunqayta atichkanchikchu. Firmarunqachu kay tayta Balcazar imaynaya, porque kay semanata qhawarisunchik nispa nin. Hinatachik rantisunchik, ya kay semanata qhawarisunchik nispa nin, pero kunan ya kunan lunes chaynata rimarin, porque presión social riki, mana presión social, sino presión política, porque social kaptinqa riki llaqtamanta. Kayqa chay atiysapakuna, munaysapakuna chay presión política ruramuchkan, ¿no? Yo tayta Balcazarllataq tukuyta nichkanku. Bueno, chaytachi yachachkasunchik kay punchawkuna firmanqachu imaynaya, ama firmanmanchu wawqillaykuna palaykuna, kaypiqa más bien llaqtachusmi sayarispanchik aviontaq munanikuchuqaya nispa nina wawqillaykuna palaykuna. Ima ninqaya chay política sociedad civil organizacionninchikkuna kay asuntomanta. Chaynallataq riki wawqillaykuna palaykuna chaynallataq kay tayta Fujimorista Rospigliosi kay mama Delia Espinosawan juicioman yaykururqa riki. Imamanta kay Rospigliosi riki acusasqa kachkan por difamación mama Espinosata qanmi terrukam kanki nispa nisqanmanta. Tinmiki kay mama Espinosa riki denunciarqa hinatin ya sentencianpas lluqsiramunña. 9 killa uchku wasipi mana tiyananpaq, sino chay prisión suspendida ninmiki chay chaypaq riki prisión efectiva kaptinqa ñachiki kay congresota dejarunmanña. Y chaypaqsi wawqillaykuna palaykuna kikillan Rospigliosi como presidente del Congreso firmakuykusqa papelta Estado defendinanpaq, chayqa mana allinchu wawqillaykuna palaykuna, es como si el alcalde riki kikillanpaq riki beneficionpaq firmakuykunman o gobernador regional kikillanpaq beneficionpaq firmakuykunman, imaynama kay Rospigosaq kikillanpaq firmakuykunqa. Huk proyectota ruwakuykun hinaspa firmakuykun hinaspa abogadota riki churakuykun, chay ya denuncia kachun ña IDL Radio chaykuna riki ña rimamuchkanña, y seguramente kay poco a poco miranqa, ojalá y miranman kay rimay. Chaqay kay 26 de febrero chaypiraq wawqillaykuna pallaykuna autorizakuykusqa kikillan abogadoman chay gobierno qullqita, o sea kay congreso qullqita kay kikinta defendinanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi qhawachkanchik kay munaysapakunaqa mana leyta kasukunkuchu, hasta presupuestonchikkunatapas qhawakuchkaqta suwawachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Leyman hapipakuspalla. Qullqintamiki paganman waknaña qullqisapaqa, hayka qullqitataq chaskikuchkanku sapa killa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kay Tomás Galvez, chaqay Tomás Galvez riki nichkanña wawqillaykuna pallaykuna. Kay ONPEmanta rimaspa, aunque ONPEmanta rimasunchikmi kuna. Bueno, kayta dejachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay partita ONPEmanta rimaspaña rimasunchik. Igual kaytapas, a ver, kaytapas dejachaykusunchik, kayta rimachaykusunchik. Ajá, kaytam rimananchik karqa. Kaypi riki kay Tomás Galvez mama Boluartepa Boluarte denunciasqanta, chay seguramente Delia Espinosa denunciaykus dejaykurqa. Chayta riki kunan fiscalía archivaykun wawqillaykuna pallaykuna kay Delia Espinosa denunciarqa Boluarteta chay qullqita kikillanpaq riki yapakuykusqanta. 15 milmanta 35 milman riki yapaykun, chaymanta kunan kay actual presidente rimachkanchu, hinalla chay 35 milta ganakuchkan riki. Nin riki manam prueba kanchu, manam necesariochu nispan wawqillaykuna pallaykuna archivaron. Manam kanchu imapas mana chay mana allin ruray, no hay mala fe, insuficiente atribución de responsabilidad penal nispa wawqillaykuna, o sea, paykuna qullqita yapakuykun, kikillanku firmakuykunku, sueldonku yapasqa kananpaq, abogadonku contratasqa kananpaq, no les pasa nada. Pero huk alcalde, huk funcionario chayta ruwaykunman, o sea que ahí mismo wawqillaykuna pallaykuna se le viene Contraloría, se le viene diversas instituciones, se le viene la prensa, se le viene denuncias penales. Uf. Alcaldetaqa kikillan kayna sueldota yapakuykunqa o abogadon churananpaq chay pagananpaq chayta ruwakuykunqa, inmediatamente wawqillaykuna pallaykuna warkunmanku, pero como paykuna kanku alto gobiernopi no les pasa nada, leyta sarutiakuykunku wawqillaykuna panchallaykuna. Kunanñataq riki kay ONPE asuntomanta rimasunchik, Imaynam nichkani kay ONPE asuntomanta, porque chaypim kunan problema kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, achka problema. Achka problema nichkani porque mirarachinkuya kay problemata. Mana en realidad achkachu karqa, sino mirarachinku. Ya, imataq chay miray kachkan chayqa nichkanchik. Justamente kay elección punchawmantamiki chay primero chay mesa instalay demorarurqa. Imaynanpiya chaykuna demorarqa? A propósito chayta ruranku nichkan riki. Chaynañataq denunciakuna kachkan kay actakuna. Bueno, chayqa normal riki chay denunciakuna chay impugnación nisqanqa. Kay 2021 pipas chayqa qawakurqa. Pero chaynallataq rikurimun riki denuncias periodísticas principalmente actakuna chaypi wakpi wischusqa rikurisqanta. Chaymantam nin kay Tomás Galvez, actual fiscal de la Nación, Junta Nacional Justicia de una vez kay Corvetota suspendichik antes de la segunda vuelta nichkan wawqillaykuna. Entonces kaypi kay Corvetota hurquyta munachkanku manaraq kay segunda vueltaman chayachkas imapaq. Chay huk jefe de ONPEwan como ña kunan kay problemata pruebarunkuña, chaywan riki chay fraude nisqanta Keikopa favorninpi ruranankupaq. Porque kaqay kunan qawachkanchik facillam kasqa actakuna callepi rikurichiy. Chay acta actañaya mana chay cédula sufragio sino acta, actamantaña rimachkanchik. Chay actataqa riki miembros de mesa miki chay elección tukuyta yupaykunku chay llapa votota hinaspa riki kaynam chay resultado nispa firmaykunku, chaymi chay acta. Chay actakunata chaqay tarinku callekunapi wischusqakunata. Aunque kay ONPE nin manam chayqa ñam yupasqaña kachkan igual manam chayqa chaylla riku. Hinaptinqa yuparuspachu chay aparunku a propósito piya chayta rurachkan porque chaqaya limpieza pública nin chay grabanallanku uram chayqa rikurin nispa. Porque ñuqayku tukuy punchaw riki iskay turno nin, huk chiki turno noche, huk pichaq, huk pichaqñataq turno día o punchaw pichaq. Y sapa punchaw muyuchkanku riki, iskayta, kimsata, tawata hina muyuchkanku tutaraq punchawra riki, pichay tukurunku, pasanku riki, chay kutirimunku kaqlla, kutirinku kaqlla, según riki. paykuna tupusqa kachkan chay pichaypi. Incluso kay Huamangapis pichachkankumi tuta tuta allin pichanku punchawpis picha pichachachkankutaqmi pichastin purichachkanku. Entonces ninriki paykuna ñuqaykuraq chiki chay actakunata tariruymanku. Ñuqaykuqa sapa cada rato chaytaqa qhawachkaniku, incluso sichum basura reciclable kaptinqa chaytaqa kusisqa apakuniku chay qullqimiki chayqa nichkan. Pero chay actakuna rikurirun chay grabananku uralla. A propósito chiki chaypi chay actata churaykunku. Hinaspañataq ratonman kutiriykunku manaraq limpieza tariruchkaptin, porque limpieza tarirunqa se cae el juego, se cae la denuncia. Entonces, ya ahí mismo chay dejaykunku seguramente limpieza-mantapas cuida imakusparaq, pues hinaspaqa denuncia pública actatam wischusqata tariruniku. Entonces, imapaqraq chaykunata ruranku? Chaqa chaykunata qhawachkanchik. Entonces, antes de la segunda vuelta, o sea, kay pronto chaylla kay Corvetota harquyta munachkanku, porque segunda vuelta chaqay nichkanchik 7 de junio. Kay junio killallapi kunan mana kay mayopichu, juniopiraq, o sea, huk killantinraq kanqa wawqillaykuna pallaykuna incluso campaña ruwanankupaq seguramente. 7 de junio va a ser la segunda vuelta. Entonces, chaykama harquyta munachkankuña. Kunan ña pruebarunkuña imayna haykayna rurayta seguramente runankunata churaparunkuña. Y chaypiqa fácil riki imaynam actakuna chinkachkan fácil va a ser reemplazar las actas pues wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspaqa chaypiqa Keikopa votonllantaña riki churaparunqaku chaqay kunanpas kay eleccionpi Keikopa votonkunawan chay cédulakuna rikurisqa, cédulas mana actamanta rimachkanchik, cédulas ya marcadas. Pitaq chay marcasqatan chayarachin? Seguramente chay mesapi tiyaqkunaya. Piraqma chayta permite mesapi tiyaq ariki kay ONPEm entregawachkan marcasqataña nispachik denunciakunmanku. Pim chay marcasqakunataq tarin chay votaq riqkunañamiki. Marcasqatañam quykuwan, manam nata chay cédula blancatachu quwan nispamiki chay denunciakuchkanku. Mana chayllachu, chayta este también, presidente Junta Nacional Justicia ninriki kay asuntomanta wawqillaykuna pallaykuna, manam chay Pérez, José Pérez Duarte, Oficina General de Cooperación, Relaciones Internacionales, Jurado Nacional de Elecciones chaywanqa manam huñunakurqanichu nispa chay tumpanakuy kachkan. Huñunakuram, parlaram, chaqay Keikomanta rimachkanchik, Keikopa rirqam Jurado Nacional de Eleccionesta, chaykunamantapas chay parlasqankumantapas tumpanakuy kachkan y llullakuykuna kachkan. Mana chayllachu, hayninpa mana kunankama kachkanchu muy claro, Jurado Nacional de Elecciones niykamurqa kanqa musuq elección nispa, pero mana chaynan pachatachu, sino evaluachkanchikmi musuq elecciones kananpaq nispa, porque kaqaya pedido kachkan redes sociales yanqaña, musuq elección kachun, musuq elección kachkan, justamente chaytam chay promovichkan chay Popivera, pues, Popivera Fernando Olivera ya, chaymi chay Popivera. Chay Fernando Olivera paymi riki chayta tanqachkan y organizacionkuna tanqachkantaq, wakinqa o sea, kunan totalmente chaqwa kakuchkan kay tema eleccionmanta wawqillaykuna, nada redes socialesman yaykun hinaptinqa incluso Renovación Popular chaykunañataq fraude, fraude chaywan paykunañataq kakuchkanku. Entonces, musuq elección kanqachu imaynaya? Chay hayninpa congresoman se risqa kay presidente de Jurado Nacional de Elecciones hinaspa chaypi nisqa riki evaluachkanchikmi nispa. Kayta qhawachkanchik mama Keikopas, porque sichu musuq eleccionman qayachinqa hinaptinqa iman pasakunqa manaña rinqañachu como candidato. Mejor es kunan riki más bien fraudispa ganay de que qhipataña prohibisqaña karunqa, porque leynin riki ya chay participaqkunaqa manañam participananñachu nispa, incluso Fuerza Popular, incluso kay JP, ni Fernando Olivera, ni pipas, ni Aliaga, ni pipas kay musuq eleccionman qayaykunqa hinaptinqa mana riki kanqachu wawqillaykuna palaykuna posibilidad. Pero kay eleccionman qayayqa mana wawqillaykuna palaykuna prioridad de Jurado Nacional Eleccionispachu. Incluso chay postergaynin, chaynallataq chay paqarinnintiñan completasun chaykunapas es anti ima anticonstitucional wawqillaykuna palaykuna. Presidente de la Repúblicallas chaytaqa ruranan ampliación o musuq fecha o anulay chaytaqa presidente de la República ruranan mana Jurado Nacional de Eleccioneschu. Claro, Jurado Nacional de Eleccioneswan tiantianakuykuspayá. Ya señor, hayasunchikñayá, ñachu preparasqaña kanchik, arí, preparasqa ya, hakuchikyá nispa iskayninku presentakuykunku hinaptinmi kikin presidente hayananqa. Sichum chayta ruwarunqa kay Balcázar, Balcázartaqa aymisuchusmi riki hurqurunqaku Balcázarqa kaymantaqa disimulachkanmi yanqa chay nada problemachata mirachinkichik nispam Balcázarqa nin kay actual entenado de palacio, entenado de palacio nisunña wawqillaykuna palaykuna. Ya, entonces, pero imam pasakuchkan Corbetotam tukuyta nichkanku, chaqa nichkanchikña, kay Tomás Galvezmanta qallaykuspa, ya, antes de la segunda vuelta ripukuchun, porque fraudeta ruwayta munachkanku. Incluso ñas policía ordenaykunña, kaqay nichkan, policía ya determinó detención preliminar, pero mana policía sapallan atinmanchu kay rurayta. Porque payqa alto mando funcionario, por lo tanto, compañanan riki fiscal. Entonces, kaypi kay asunto kachkan ña policía niykurunña detenisunchik nispa, incluso ñas riki kay a través de Dirección de la Corrupción o contra la Corrupción DIRCOCOR de la Policía Nacional Perú chaynintakama ña solicitaykusqakuña riki mana orden kanraqchu pero ña solicitasqaña kachkan kay detención preliminar wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaqaya nichkankuña Policía Nacional del Perú ña controlkunatapas ña cuidachichkanña, cuidachichkan riki a través del Dirección Nacional Orden y Seguridad DINOS, a través de Dirección Nacional de Investigación Criminal, a través de otras instancias nichkan qunqayta kay Corbeto ayqikunqapas. Por lo tanto, ya cuidachisunchik, cuidachisunchik ya chay ayqikunanmanta riki nispa kaqaya ña a través de orden telefónica kachkan wawqillaywan, solamente orden telefónica, orden telefónica 843 2026 con Mopol. Chaypis cuidachichkankuña riki wawqillaykuna pallaykuna llapa lindata fronteras ninchik fronteranchikkunata chayñataq riki chay aeropuertota principalmente chay iskayta riki fronteras y aeropuerto. Frontera nichkanchik qunqayta carrowanpas riki Chileman o Ecuadorman o Boliviamanpas pasaruspan lluqsirunanmanta. Avionñataq riki avionpipas kachkan riki wawqillaykuna control avionwanqa riki altonta pasakunman maymanpas riki huk law llaqtapin tiyaykunqaqa chaytas ña cuidachichkankuña wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kaq policía nichkan chayta, Fuerzas Armadas igual se viene todos contra Corbeto wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam kay avión rantiypi hina riki avión rantiypipas lliwchanku hikutanku kunanpas igual Corbetopa contranpiñataq. Altos mandos en retiro de Fuerzas Armadas nichkanku. Ya de una vez chay autoridades de la ONPE kay Corbeto ripukuchun wasinman nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Qarquyta munachkanku seguramente chay fraude nisqan qispichinankupaqmiki. Kaqa incluso ya viene orden de la patrona wawqillaykuna patrona chaqay niykaramunña Keiko Fujimori Piero Corbeto renunciananmi de una vez kay ONPEta antes de la segunda vuelta nichkan ya ves imaynanpitaq a ver primero kay Tomás Galvez rimarqa porque ña karqaña orden manam kaypiqa kay politicapiqa nada es casualidad manam pipas riman riki siminpa atisqantachu manam pipas riman riki rimayta munaspachu sino kaypiqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay Tomás Galvez seguramente Keiko yachachirqaña riki Tomás Galvez chayta rimay nispa chaymantaqa disimulaspa paqarintin minchantin chaqaya mama Keikoña rimaramun. Ya, Corbeto debe irse antes de la segunda vuelta. Imaynanpitaq Corbetota manaraq kay segunda vueltaman richkaptin qarquyta munachkanku. Runankutachiki ña churananpaq ña tiantiarunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Kay Corvetto riki yachan mana llumpayta sometikunchu, aunque paymi parte del fraude nichkanku, wakiqñataqmi nichkanku a propósitom kay Corvettota pinqayman churanankupaq chay ta rurachkanku runankuna nichkan, pues mayqinña chay chiqap, seguramente runankuna a propósito, porque orden kanqa desde Keikomanta. Entonces sichum runan kanman Corvetto chay fraude ruraq, hinaptinqa manteninmankuchiki. Kaqaykunan yanapawachkanchik, así que segunda vueltapapas yanapawasunchikmi, ama cambiasunchikchu ninmanmiki. Pero sichum nichkan kunan Corvettom lluqsikunan antes de la segunda vuelta nispa, entonces kaywanqa yachanchik de que kay ONPP, kay Oficina Nacional de Procesos Electorales chaynataq Jurado Nacional de Eleccionespi kachkan traidores. Kay Fujimorismopa churasqan chayachik chay actakunatapas kay ONPmanta suwaruspa riki wischuchkanku callekunaman, chayta periodistakuna tarispanku denuncias periodísticas nisqan ruranankupaq. Entonces, este es a propósito contra Corvetto. Ya kunanwanqa chaqa chiqapchakurun wawqillaykuna palaykuna. Porque kaytam ñuqa riki mana ñuqa yachayta munarqani, mana kay de frenteta riki culpa Fujimorismo niyta atirqanichu, pero kunan kay Fujimoripa nisqanwanqa ya está todo aclarado, wawqillaykuna, todo aclarado. Cha nichkani, imaynanpim chay actakuna callekunapi rikurichkan, miembros del ONPE, miembro nichkani, mana riki dirigentes, mana Corvetto nispachu, sino miembros, Corvettopa brazonkuna, yanapaqninkuna, kay ONPEpaq llamkaqkuna, Fujimoristakuna chaykunan chayta rurachkan, hachachachkan a propósito Corvettota, y ñuqanchik upakunañataq riki ñuqamanta qallaykus lliwpis creerullanchik, Corvetto tiene la culpa, Corvetto tiene la culpa, Corvetto tiene la ninanchikpaq. ¿Ah? Corvetton fraudita ruwachkan nispa riki chaqay chay hasta aunque kay namanta qallaykuspa, kay Oliveramanta qallaykuspa, pero este se viene wawqillaykuna palaykuna tremendo. Keiko ña kaywan declarakurunña de que es orden de Keiko sacar a Corvetto antes de la segunda vuelta. ¿Ah? Si paytaq primer lugar ganachkan, imatataq manchakun? Kaqllamiki nichkanku según encuestadoras, ya piwanpas, haykawanpas hasta alluqupas, kuchipas ganarunqam kay mama Keikotaq eleccionpiqa, hasta rumiwanpas concurraykachicha, hasta rumipas ganarunqam nispa nichkanku. ¿Ah? Mana ñuqachu nini, sino kikin encuestadorakunam nichkan. ¿Ah? Más de 70% anti-fujimorista nichkanmi. Imaynata chay más de 70% anti-fujimorista y más de 90% kunan mana votaqkunawan ganaronqa, solamente haciendo fraude. Imaynataq chay fraude? Chay eleccionpi kunan imaynam actakunata riki chaypi rikurachinku mana ni Corvettopi yachasqallanta, chaypi fácil cambiaykarinqaku. Tikrarunqaku chay numerochankunata, porque chay responsables trabajadores de ONPE chayta ruranqa riki wawqillaykuna paykuna. Firmakunata falsificarunqaku, paykunapaq fácil riki wawqillaykuna, meten a una impresora, imprimiykunqa, chaypi sellon firmanta falsificaykunqaku, ya está ya. Ya está el fraude wawqillaykuna paykuna. Ni misapi tiyaqpas yachanqachu, pero kay misapiqa manachu chaynachu karqa, ni mitikuyta munanqakuchu, maña chay denunciapiqa nispa. Si se viene, mana chayllachu, sino kachkanñataq riki Roberto Sánchez ña parlarunña pichqa partidos políticos nisqanwan. Igual tayta Aliagapas parlarunña riki como Grosso, chaynallataq no sé mayqinwancha chay kimsawan parlarunña. Chay fraude fraudetan ruwachkanku ninanpaq. Chaynallataq ya mama Keiko yanapaqninkunapas kachkanña huk grupo wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki kay politicokunampas maskachkanña chay derecha casta Keikowan watanakuchkankuña y wakiqñataq kay tayta Sánchezwan. Por ejemplo, López Chauca kay de frenteta niykun rikaw, vamos a crear un frente contra Fujimori y Aliaga en segunda vuelta. Ima ninantaq kayqa? nichkan riki, kay JPwanmi riki, JPtam yanapaykusunchik, hinaspanchikmi chay fujimorismota López Aliagata chinkachisunchik nispa. Mana chayllachu, wawqillaykuna pallaykuna, ña Podemos niykurunña kayta. Aunque kayqa ya sapaqña wawqillaykuna pallaykuna, sapaqña kay Podemospa rimayninqa, kayqa chay elecciones municipalmantaña, pero kay eleccionwantaq tupan. Yachasqanchik hina riki Podemosmanta qallaykuspa huk cantidad de partidos wawqillaykuna pallaykuna kunan mana chay valla electoralta pasarunchu. Por lo tanto, paykuna chinkanqa wawqillaykuna pallaykuna kay politicamanta. Chaymi chay perdedorkuna wawqillaykuna pallaykuna, empezando de Guido Bellido, Guido Bellidopa riki paykunawan chaqrukurun, Guido Bellidopas allintam llaqtata defendeq tukuchallachkarqa, cusqueñoraqmi hinallaqa, kunanqa chaqaya llaqtata qipanchawachkanchikña kay Guido Bellido. Imanintaq? Amaña chay suspensión de y pérdida de inscripción kachunchu kay elecciones municipales regionalespaq nin. Ima intencionwantaq chayta rurayta munachkan, porque chaypi hinalla participanqa hinaptinqa seguramente huk proyecto leyta presentaykunqaku como elecciones regionales municipalespi kachkan riki, Podemos ganaron, chay perdeqkunaya chaykuna ganaron, por lo tanto inscripcionnin ama anulachikuchunchu nispa mana paykuna chinkayta munachkanchu chay inscripcionninta, hinaspa kaynataña artimuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero ñataq nichkanña, porque ña elecciones regional municipalesman hayasqaña. Hinaptinqa ninñataq jurado nacional elecciones qallaykuyllanpiraq chayqa rimar chay rimayqa karqa kaynanpa. Si bien es cierto, mana mayoríachu pasanqaku vallata, pero ñami chay elecciones regionales municipalman hayasqaña, por lo tanto, lliwcha participanqaku kay elecciones regionales municipalpi, hamuq elección presidencialpaqñam chinkanqa chay mana valla electoral pasaqkunaqa nispa, chayqa yachasqañam wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay llaqtanchikkunapipas hinallaraq campañata rurakuchkanku chay chinkasqa partidokunawan. Por ejemplo, Vinchospi. Yaqa llapachallan, yaqa llapachallan nichkani porque yaqa huk iskaychallachusmi inscripcionniyuq kachkan. Ña perderunña inscripcionninta. Como el caso del A, como el caso del Podemos, como el caso de chay Cóndor, ya perdieron inscripción. Pero hinallaraqmi paykuna chaywan partido campañata rurachkanku imaynanpi, porque kay regionales municipales nisqanpi hinallaraqmi permitisqa kanqaku. Porque chay partidokuna existichkaptinraqmi convocasqa karqa. Kay elecciones regionales municipales chinkarunqa, chinkarunqa hinaptin kay partidokuna wañukunqa. Chayqa chaynanpam. Pero kay kay leyqa trampayuq kachkan, chaqa nichkan imaynanpim kay leyta rurachkan Guido Bellido, kay cuentowan riki ama chinkananpaq nispalla hinaspaña ganaruptinñataq chay ganaq partidokuna regionkunapi seguramente churarunku huk alcaldeta o gobernador regionalta. Chaykuna ama inscripcionninta chinkachunchu nispa ninankupaq wawqillaykuna chayta rurachkanku, chayta artichkanku. Chaykunam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay Perú llaqtanchikpi. Ten Corvetota harqurunqakuchu imaynaya chayta riki qawan kachkasunchik, chaqa nichkanchik orden de ensuciar a Corvetto, Corvetto viene desde el fujimorismo, mama Keikom chayta ordenachkasqa. Kaq kaypi kikinpa rimaynin kachkan wawqillaykuna, ahí está Keiko Fujimori, Piero Corvetto debe renunciar nichkan kikin Keiko Fujimori. La candidata Fuerza Popular consideró lo más saludable para el país es que Piero Corvetto dé un paso al costado. Otras personas lleven a cabo la segunda vuelta. Está más claro que el agua. Entonces, pitaq kay chaqwachkasqaqa kay actual eleccionninchiktaqa Mama Keiko disimulawchalla wawqillaykuna panichallaykuna. Aliagañataq waqtachanta riki fraude, fraude paypis yachachka, yachan yachayta, pero Tapus el asunto más claro que el agua nichkanchik wawqillaykuna. Ripukullani. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.